Desde Toronto, Canadá, nos acompaña Albert Moritz. Él fue finalista del Governor General's Award en 2008 y ganador en 2009 del Reading Poetry Prize. Su obra poética ha recibido diversos premios, como la beca Guggenheim, el premio Ingram Merrill, el premio de literatura que otorga la Academia Mexicana de Artes y Letras y el Beth Hacking, premio de la revista Poetry. Galardonado con el premio Nice Street Repairs y victorioso en el 2005 del Relief Awards for Poetry, obtuvo también la distinción por Fly into Egypt. Igualmente fue seleccionado para la serie de Princeton sobre poetas contemporáneos. Sus poemas han aparecido en revistas como Poetry, Hudson Review, American Poetry Review, Paris Review, Partisan Review, Southwest Review, The Firejet, Malaga Review, The Walrus, entre otras. Su obra también ha sido catalogada en The Best Canadian Poetry in English, revista de la cual es actualmente editor. Asimismo, ha aparecido en 4 ediciones de The Best American Poetry. A finales del 2009, el Toronto Globe and Mail eligió The Sentinel como uno de los 100 mejores libros del año y Nice Street Repairs apareció en el número 39 de los mejores libros de la década. En septiembre de este año, Albert Moritz viajó a Shanghái como representante cultural de Canadá en la Expo 2010. En esta ocasión, él nos acompaña, leerá su trabajo en inglés y la versión en español de sus poemas será leído por la poeta y traductora Silvia Prat. Con ustedes, Albert Moritz y Silvia Prat. Gracias por la oportunidad de estar con ustedes. Pues 3 poemas. A Narrow Silent Throat. How many nights eaten by rain have I sat here, dreaming of the world, this world which is, facing a blank wall, the sound of running water. Or dreaming by day when dust filled the throat and the dry light burnt all strength from the eyes. A dream of night with its grateful moisture out of the sides of the air, its repose of trees and hedges, its gift of music in running water. Dreaming in suffocating nights of a noon on wooded slopes, breathable flame, agate that quenches thirst, and the excellent shape of a maple leaf, its shadow among a million shadows conferring a just degree of darkness upon the day, the vegetable humanizing the light. Dreaming of a life still possible in an anguished moment, a narrow, silent throat where one by one, pulsing and shining, the unbodied elements pass. La traducción es de Susana Wald. Una garganta muda. Cuántas noches, comido por la lluvia, estuve sentado aquí, soñando con el mundo, este mundo que existe, enfrentado al muro desnudo, el sonido del agua que arruina. O soñando de día cuando el polvo llenó la garganta y la luz seca quemó toda la fuerza de los ojos. Un sueño de la noche con su agradecida humedad, salida fuera de los costados del aire, su reposo de árboles y setos, su regalo de música en agua que corre. Soñando en noches sofocantes, con una luna en pendientes boscosas, llama respirable, ágata que apaga la sed y la excelente forma de una hoja de arce. Su sombra entre millones de sombras, otorgando un grado justo de oscuridad sobre el día. Lo vegetal humanizando la luz. Soñando con una vida aún posible en un momento angustiado. Una estrecha garganta muda, donde una a una, pulsando y brillando, pasan los elementos incorpóreos.
The peasant's soil. It is as though I cannot see this land, as I cannot see my father's head, though still I feel him walking somewhere nearby, poking his stick among the ferns, greeting every child and dog. Is this land then also dead? And are these hills only its presence to me, some ghost of itself beckoning with its ghostly sense, its air I can never breathe deeply enough, into the dark, open space I seem to hold somewhere down in me and beneath me? Certainly the light is a ghost, which no hand and no word ever touches, and the sky is a ghost, which nothing can embrace. I talk, but in this land my words are only a small figure almost eaten by day's brightness, almost dazzled out of existence on a bare hill or at the end of a rutted road frozen by the sun. We are unreal in each other, I and this land, for in what I say, this land appears faintly at the edges, under the feet of my words, as in a sketch where the man is so detailed he is ready to live, but the earth and sky are only a bare stroke or two to remind us. How much must be beneath us and beyond if we want to live? And the intricate work of lines, the man in the sketch searches for a soil within, behind the gray ink wash someone has spread to indicate the world. I look at this land where I grew old, and sitting before my door, I think I have never touched it, though I have ground its soil into me and burned in its light till it remade the color, the shape, the texture of my flesh. It seems nothing could be more real than this, which I have scarred, and which scarred me in return, which took and took from me until I learned to yield to it what I wanted, the short generations of grasses and animals, my one generation of men. And yet, if this land were here, they would be here. And sometimes I understand the scent of the bean fields at my elbow has come from a long way, from overseas, and has grown faint in the wind. Then more than ever do the crickets, the flicker of the trees, the smell of wet clover and hay become at once mere shadows at my feet and something fuller than the sun on any vine leaf. This land, touched by an old man lost in what is lost. La tierra del campesino. Es como si no pudiera ver esta tierra, así como no puedo ver la cabeza de mi padre, aunque todavía siento cómo pasa caminando en algún lugar cerca, hurgando con su bastón entre los helechos, saluda a cada niño y cada perro. ¿Será que esta tierra está también muerta? ¿Y acaso las colinas son también su sola presencia para mí? Algún aparecido de sí mismo, invitando con sus aromas fantasmales, su aire que nunca podría aspirar bastante hondo hacia el espacio oscuro, abierto, que parezco retener en algún lugar dentro de mí y por debajo mío. Ciertamente la luz es un fantasma que no toca mano ni palabra alguna, y el cielo es un fantasma que nada puede abarcar. Hablo, pero en esta tierra mis palabras son solo una diminuta figura casi devorada por el brillo del día, casi expulsado de la existencia por el resplandor en una colina yerma, o al fin de un camino surcado que el sol congeló. Yo y esta tierra no somos reales uno para el otro, porque en lo que menciono, esta tierra aparece apenas en las orillas, bajo los pies de mis palabras, como en un bosquejo en que el hombre está tan detallado que parece vivir,
pero la tierra y el cielo son apenas 1 o 2 trazos, como recordatorios. Cuánto ha de haber abajo de nosotros y más allá si es que queremos vivir. Y en los intrincados trazos de las líneas, el hombre en el esbozo busca una tierra dentro de sí, detrás, en la gris lavada en tinta que alguien ha esparcido para señalar un mundo. Miro esta tierra donde he envejecido y sentado ante mi puerta me parece nunca haberla tocado, aunque he molido su polvo dentro de mí y me he quemado dentro de su luz hasta que ella rehizo el color, la forma, la textura misma de mi carne. Parece que nada puede ser más real que esta tierra, la que yo he llenado de cicatrices y que a su vez me ha llenado de cicatrices, esta que tomó y tomó de mí hasta que aprendí cómo cederle lo que yo quería. Las breves generaciones de pastos y animales, mi única generación de hombres. Y aún así, si esta tierra estuviera aquí, ellos estarían aquí. Y a veces yo comprendo el aroma de los campos de frijoles y mi codo ha llegado lejos, desde ultramar, y se ha adelgazado en el viento. Luego, más que nunca los grillos, el parpadeo en los árboles, el olor del trébol húmedo y del heno que se convierten a la vez en meras sombras a mis pies y en algo más pleno que el sol en cualquier hoja de vid. Esta tierra, tocada por un hombre viejo, perdido en lo que se ha perdido. Y el último, A Natural History of Words. I almost recall the origin of these words. On a night like the interior of cold, landscape of shadows, although no light existed to make it possible, no objects to cast it forth, there was a pond with a dark internal fire, a half moon in the polished sky, and a rim of low hills with above them identical dark clouds that swelled from their own inverted ground. It was a mirror gazing in a mirror, and the one faulty symmetry, a being pierced by unmeaning whispers, flooded with echoes. Crying reflections, they plundered a rib from lonely contentment, the old days of silence and the sun thrust into the quiet eye on the blade of a pine needle, a child's silence, all comfort and wildness, where at noon seeds and withered hands and pyramids fell without sound in the shadow of offices. Then the dead returned, but not in their own forms. Fire and cold which kill men became a man. Never again would I fail to speak to the many-leveled city of bees, or fear to trust my boat to the ocean dissolving in evening. Sometimes between two woods shrinking in mist, the whole earth seems to appear in an almond of light, suspending itself just above the ground, from its fingers spreading the roads of the visible. In all flesh, all mineral, all haze, and the most perfect clearness, there is speaking, conversations remembered. But the words, the speakers, what they said, nothing remains, only a tone, a shape to be filled with what occurs to us, perhaps sadness, pride, desire, love with resignation or triumph, something that mingles with matter and moves freely at the core. The birds draw it out in their beaks. It's the filament with which they link the trees and the open spaces, afternoon and dusk. It's the new path they invent through this ancient park in which each second restores a wilderness greater than maze or mystery, a pleasure planted here long ago, so there could be no end to understanding.
Una historia natural de las palabras. Recuerdo casi el origen de estas palabras. Fue en una noche como el interior de la antracita, paisaje de sombras, aunque no existía luz para hacerlas visibles ni objetos que las proyectaran. Había una laguna con un oscuro fuego interno, una media luna en el cielo pulido, y un cerco de colinas bajas y sobre ellas nubes oscuras idénticas que se henchían desde su propio terreno invertido. Era un espejo mirándose en un espejo, y la única simetría errada era un ser perforado por susurros que nada decían, inundado de ecos. Reflejos llorosos saquearon una costilla del solitario contento, los días de antaño de silencio y de sol, lanzados al ojo quieto en el filo de una aguja de pino. El silencio de una criatura, todo confort y salvajería, en que caían sin sonido al mediodía las semillas y manos marchitas y pirámides a la sombra de las oficinas. Luego retornaron los muertos, pero no en sus propias formas. El fuego y el frío que matan a los hombres se hicieron hombre. Nunca ya dejaría yo de dirigirme a la ciudad de abejas de muchos niveles, ni temeré abandonar mi barca al océano que se disuelve en el anochecer. A veces, entre dos bosques que se encogen en la bruma, la tierra toda parece surgir en una almendra de luz, suspendida apenas del sueño, sobre sus dedos que despliegan los caminos de lo visible. En toda carne, todo mineral, toda bruma y en la más perfecta transparencia está el habla, las conversaciones que recordamos, pero de las palabras, de los que las hablaron, de lo que dijeron, nada queda, solo un tono, una forma para ser llenada con lo que nos acosa. Quizás tristeza, orgullo, deseo, quizás amor, resignado o triunfante, algo que se mezcla con la materia y se mueve libremente en el meollo. Los pájaros lo extraen con sus picos, es el filamento con el cual conectan los árboles y los espacios abiertos, la tarde y la penumbra. Es la nueva senda que inventan a través de este antiguo parque al que cada segundo devuelve un espacio silvestre, mayor que el laberinto o el misterio. Un placer pintado aquí hace mucho tiempo para que no pueda acabarse la comprensión. Gracias.